Oke, kembali lagi di channel Inseco Mesin CNC. Oke, di sini kita punya apa ini? Ini GRC ya. Ini bahan untuk GRC. Ini luasnya kira-kira satu full triplek ya. 130 kali 250. Nah, ini untuk tebalnya kira-kira 9 mili. Kita akan coba buat potongan GRC ya, atau sebuah partisi. Nah, untuk desainnya kira-kira seperti ini. Tadi kita sudah buat di aplikasi Vectric Aspir. Nah, kira-kira seperti ini ya. Ini luasnya atau panjang lebarnya ini 30 kali 30 untuk area kerjanya. Nah, ini untuk fit rate-nya berapa ini, Mas? Untuk fit rate-nya kalau kita mau potong GRC, oh iya ini ya, 500 mm per menit dengan plung rate 200. Nah, untuk mata routernya kita pakai mata router Korn ya, atau N-mill Korn. Ini diameternya 6 mili. Ini semuanya nanti akan kita profile. Kita akan terapkan teknik profile ya. Oke Mas, di oke dulu. Nah, ini hasilnya akan kira-kira seperti ini. Coba dikalkulate Mas. Oke, kita akan lihat simulasinya. Nah, kira-kira nanti akan seperti ini ya hasilnya. Jadi kita ambil yang bagian kotaknya itu dan ornamennya. Untuk yang penasaran mata ukirnya, ini adalah mata ukir N-mill jagung ya. Kita bisa lihat kira-kira itu bergerigi ya. Nah, dan ini kita pakai mesin CNC Router Pro dari Inseco ya. Ini harganya 55 juta aja bagi yang berminat. Ini sudah pakai spindle 2,2 kW berpendingin air dengan kecepatan 24.000 ya Mas ya. 24.000 RPM. Nah, sudah ada pendingin airnya, jadi bisa dipakai 24 jam nonstop. Oke, sebelum mulai kita akan frame run dulu, atau akan kita lihat luas area yang akan dipotong ya. Nah, khusus untuk mesin CNC Router Pro dari Inseco ini sudah ada fitur frame run. Jadi ini bisa mengira-ngira nanti luas area yang akan dipotong seberapa ya. Ini sudah kita tentukan titik nolnya. Sudah kita frame run juga tadi. Ini spindle-nya sudah berputar. Oke. Dia sudah akan mulai mengcutting ya. Ini bahannya GRC. Nah, sudah mulai. Nah. Wajar ya kalau ada debunya karena kita pakai bahan yang memang teksturnya seperti itu, guys. Ini kita pakai 3 pas atau 3 kali pemotongan. Jadi 3 kali jalan untuk satu motif ya. Oke guys, kita lihat sebentar ya untuk potongnya yang ini ya. Nah, kita ambil sebentar. Ini sudah cukup halus bagian hasil pemotongannya. Kita lihat. Nah. Oke, bagi yang berminat dengan mesinnya, kita ingatkan lagi ini harganya 55 juta aja. Kalau berminat silahkan bisa langsung menghubungi kontak person yang ada di bawah. Ini pertama kali kita cutting bahan GRC. Jadi kita coba di kecepatan 500. Dan memang hasilnya seperti ini, kita harus menunggu. Ini memang cukup lambat ya. Tapi kita harapannya bisa menghasilkan hasil yang cukup bagus nantinya.
Ini kalau bisa dilihat, ini debunya tidak terlalu banyak ya. Ya debu wajar lah, karena kita pakai mata ukir yang memang khusus buat GRC, yaitu mata ukir Enmil Korn 6 mili. Oke guys, nah ini untuk percobaan. Nah, kita pakai ukuran 30-30 dulu ya untuk gambar GRC-nya. Tapi kalau sobat Minco semua pengen potong GRC ini dalam ukuran yang full triplek, nah mesin ini bisa guys. Mesin ini sangat memadai karena ukurannya 130 kali 250 cm. Lihat guys. Nah, itu bisa luas segitu. Kalau teman-teman mau potong ini dalam ukuran besar bisa guys, tapi harus ingat harus di scrub ya guys ya, di scrub kayak gini, nah, agar tidak bergerak ketika dilakukan proses pemotongan. Oke guys, ini sudah hampir selesai. Kita akan memotong bagian pinggirnya ya. Sudah selesai, kita bisa lihat di MDI-nya ya. Nah, itu sudah akan selesai. Kalau dilihat di kikotnya, ini tinggal 1 kali jalan. Kita akan lihat hasilnya setelah ini. Jadi jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Inseko Mesin CNC. Bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe. Bagi yang sudah, terima kasih. Jangan lupa nyalakan tombol loncengnya juga. Oke, ini tinggal ini guys, tinggal sedikit lagi. Oke, kita hitung 3, 2, 1. Ngek. Nah, sudah selesai guys. Oke, ini dia hasil dari belum hasil deng. Ini masih belum dibersihkan. Mas Fahim minta tolong diangkat Mas Fahim. Oke, enggak itunya Bang. Nah. Oke. Nah. Tuh guys, hasilnya agak berdebu ya. Oke, sebelum kita lihat detailnya, kita finishing dengan amplas dulu guys. Karena memang ada sedikit serabut. Nah, ini tinggal di amplas sedikit, sudah hilang guys, sudah hilang semua. Nah, kita lihat. Oke, di amplas tipis-tipis ini sudah hilang baliknya. Oke, jadi kalau ada yang tanya apakah mesin CNC router ini bisa untuk memotong GRC, bisa guys. Ini dia hasilnya, hasil potong mesin CNC router Pro dari Inseko untuk memotong GRC. Ini dia guys. Oke, nah ini cukup bagus, cukup halus guys. Nah, sudah dilihat. Oke guys, jadi ini hasil akhir ya setelah kita finishing. Setelah kita amplas bagian pinggir sama tengah-tengahnya tadi, ini sudah cukup halus. Nah, kalian bisa lihat detailnya ya, ini cukup bagus sekali, cukup halus. Ini tadi pengerjaannya tidak sampai 1 jam, 30 menitan lebih ya guys. 30 menitan pakai mesin CNC router yang ada di sana. Nah, itu kebetulan ada customer yang sedang visit ya, itu sedang melakukan training di sana.
Ini kita pakai mesin CNC router, harganya 55 juta aja. Kalian sudah bisa memotong GRC dengan berbagai model, dengan berbagai motif. Cukup dengan 55 juta aja kalian sudah bisa membuat cuttingan GRC sebagus ini guys. Oke, bagi yang berminat silahkan hubungi kontak person yang ada di bawah sini ya nanti ya. Oke, sekian dulu video dari kami. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Sampai jumpa di video kami selanjutnya. See you.